Ai minyak segayung-gayung lelak ditapak bidadari. Ini Andan duduk serupa payung, ini Andan bediri baka bidadari. Betemu baru kitai uchu ba langkau ini Andan. Sehari tu, ini ka nusi ke kita siti jerita amat. Jerita atau jerita pandak, jerita dikirum ke Uchu Bilun. Uchu Bilun tu siku ari subscriber ini. Uchu Bilun meh orang ke terubah meri ini jerita suba. Uchu Bilun mega mayuh udah bekunsi enggau kitai jerita ke amat udah nyadi ke ditusi indai iya enggau jerita ke kala nyadi ba pengidup Uchu Bilun empu. Uchu Bilun tu sedadu suba tang diatu Uchu Bilun udah pinchin. Nyadi jerita ke ka ditusi ke ini sehari tu kala nyadi ba pengidup sida Uchu Bilun menyanak. Jerita tu asuh Uchu Bilun tusi ke ini. Ngambi bisi kena ini merindang bala uchu-uchu ini ke dikesayau ukai enggau ini tang meh enggau orang bukai. Nyadi ba taun 2007 uchu bilun dipindah ke orang ke Semenanjung laban ka niki pangkat. Terubah iya, Uchu Bilun kediri aja ke Semenanjung laban ka ngiga rumah dulu ngambi ke bisi endur sida iya menyanak diau. Udah ke bulih sebuah rumah iya ke chukup besai iya ga dua ringkat, ringkat ke ba baruh kusung iya ke ba atas. Rumah ke diberi orang ngagai Uchu Bilun. Kira ke dua bulan pia meh tudah Uchu Bilun diau kediri ba rumah kuarters nya. Dia deh Uchu Bilun lalu minta permisi laban ka pulai ke Kuching ka ngambi bini enggau anak iya. Ka mai bini enggau anak iya diau enggau iya ba Semenanjung. Nyadi rumah kuarters ke endur uchu bilun diau nya ba Jalai Ipoh ba Kuala Lumpur semak enggau pusat bandar raya. Baka nya diterangka uchu bilun ditu dini endur rumah kuarters nya. Nyadi, lebuh ke pulai ke Kuching, maya ke ngutun utai ke ka dibai sida Uchu Bilu Menyanak ka mai mayau mai paung jabang bisi sekeda kitai nyebut Daun ubi, daun bandung, daun pasa. Ko kami ba Sibu ditu uchu tang ini enda nemu orang bukai bekeni ke nyebut daun pasa nya. Sebaka nya deh ini sigi nyebut daun pasa uchu laban ari Ini agi mit suba nyau tuai diatu sigi te nyebut nya daun pasa. Limpang enda lama nadai meh ngasuh kitai belaya ka daun pasa. Ngening jerita kitai tadai mai leka terung asam tauka terung iban ku kami bisi orang nyebut terung Dayak nitih ke menua kitai. Nyebut iya meh nya uchu. Tang utai nya sebaka enggau mayuh agi igi tauka leka utai laban ka ditanam uchu bilun ba rumah kuarters ke endur iya diau ba Semenanjung. Udah ke datai ba Semenanjung mayuh meh pengawa tudah uchu bilun enggau bini iya laban ke baru pindah ngagai rumah kuarters nya. Kitai diatu ngenang. Uchu bilun dulu au. Laban ke mayuh utai bai ari Kuching baka paung pasa enggau leka utai sehari nya. Nadai pengawa tudah uchu bilun. Ka nyangkul tanah tisi rumah kuarters nya. Ka ngaga batas. Endu betanam ke sayur. Udah nya bekebun meh uchu bilun ba tisi rumah kuarters nya. Ka nanam empasa nanam terung Iban. Abis meh belakang rumah kuarters nya dichangkul uchu bilun endu iya ngaga batas. Ka endu iya nanam jagung meh nya. Tang tanah dia enda entu manih mayuh pasir baka tanah kerapa. Maya uchu bilun ke nyangkul tanah nya dia deh uchu bilun bisi tetemu ke duit lama duit lama orang kelia. Uji peda kita uchu ba video ini. Peda kita bisi taun. Gambar duit nya dikirum ke Uchu Bilun ngagai ini. Duit nya meh ditemu Uchu Bilun ba dalam tanah. Lebuh maya Uchu Bilun nyangkul tanah ngaga batas sayur. Nyadi lebuh maya Uchu Bilun berunding. Nama kebuah rumah kuarters endur sida menyanik diau nya bisi munyi orang ngena kasut niki tangga rumah maya malam hari. Tak munyi kitai ke ngena kasut niki tangga nya. Baka nya munyi iya uchu endang sigi disangka kitai orang meh. Ke niki tangga rumah nya enti kita ninga uchu. Tang sepengudah nya lalu nadai agi didinga. Nya uchu bilun nyangka kem endur sida menyanak diau maya nya kem lama engka taun orang ngaga rumah nya suba sama enggau taun ba duit seling iya ke ditemu uchu bilun ba belakang rumah nya kini. Engka maya nya suba udah bisi bala British bisi bala Jipun. Baka nya meh ditaga ke tudah uchu bilun engka semengat sida agi diau dia. Nikau ke mua dulu kita ngenang nama utai ke udah nyadi kira udah sebulan sida menyanak udah diau ba rumah kuarters nya. Terubah iya sida menyanak diau dia. Nadai ga ngasai ke utai nama-nama. Nadai ga utai ke nyelai nyadi maya ke diau ba rumah kuarters nya. Baka pengidup orang bukai nya meh pengidup sida uchu bilun menyanak. Meda utai ba dapur nadai, uchu bilun lalu mai bini iya meli lauk meli utai ba dapur. Maya ke meli perengka dapur enggau lauk nya sida tiga menyanak pen lalu nurun ke pasar laban enda jauh ari rumah kuarters sida nya bisi pasar raya NSK enda jauh ari rumah kuarters ke endur bala sida uchu bilun diau nya. Iya ga maya nya barang agi mudah amat enda baka diatu utai mau magang uchu. Baka ikan maya nya mudih. Kerang munyi ke bula didinga kita. Laban utai ke ditusi ke uchu bilun tu maya tu ini agi ba Semenanjung. Kerang seringgit 80 sen sekilo maya nya. Pala jani enti enda salah ingat ini. Sigi 50 sen aja. Sigi amat mudah utai maya nya. Kira udah setaun pia ko jerita sida uchu bilun diau dia. Maya nya baru bisi utai nyelai nyadi. Maya ke diau ba rumah kuarters nya enti maya malam hari lebuh maya tudah uchu bilun gawa bini uchu bilun tinggal enggau anak iya ba rumah kuarters nya. Selalu amat seduai menyanak kena tundi utai. Utai ke nundi seduai menyanak nya ngachau maya jam pukul 11 malam bunyi bisi orang ngena kasut niki tangga. Tang nadai dipeda. Udah bini uchu bilun nya ninga ke amat-amat. Dinga nadai agi. Enggai ngeremba diri, enggai mayuh utai dirunding meh nya. Engka laki uchu bilun pia ko runding bini uchu bilun nya sangka seduai menyanak tudah uchu bilun nya bisi pulai ke rumah malam nya. Dianti ngangau. Nadai ga ninga uchu bilun ngangau. Utai ke ngachau ngeregau seduai menyanak ba rumah kuarters Seradu nya. Nyau ka tiap malam utai nya ngachau. Malam nya lebuh maya uchu bilun gawa baka selama. Tinggal meh bini uchu bilun enggau anak iya ba rumah kuarters nya. Dia deh malam nya, ninga baru ga seduai menyanak munyi orang ke ngena kasut niki tangga rumah kuarters nya. Tak bisi belama meh munyi nya, munyi ke bisi orang niki tangga. Dia deh sehari nya. Bini uchu bilun pen lalu nanya uchu bilun nama enda utai nya. Ko bini uchu bilun nanya iya. Aku enda meh nemu ko uchu bilun maya ninga bini nusi utai ke didinga seduai menyanak nya. Seduai melaki bini enda entu kiruh ke utai nya. Sigi enda entu kiruh ke utai baka entu nya. Engka semengat orang ke diau dia suba meh nya kini. Engka semengat orang diau ba rumah kuarters nya suba. Pia ku Cuk Bilun enggau bini iya. Angka deh malam nya Ucuk Bilun bisi latihan. Enda memukai. Datai baru ga utai ngachau bini uchu bilun enggau anak iya. Tang maya nya tang maya nya antu nya ulih dipeda bini uchu bilun. Antu nya dipeda bini uchu bilun tak penuh ngeli. Ba nyawa antu nya. Pending antu nya juring. Buk antu nya panjai. Tak nepan ba atas atap. Semak endur bini uchu bilun benung masu pinggai. Bini uchu bilun tu berani iya. Laban ke ka nemu nama utai nya. Perening iya ama amat utai nya. Udah iya nemu nya antu. Alu muka sigang seribu bini uchu bilun pinggai alu ti leka ke bini uchu bilun seruai menyanak alu berumban-rumban tama ke bilik. Ninga bini iya nusi ngagai uchu bilun. Antu nya kumbai seduai melaki bini antu Thailand laban enda nemu nama bansa antu nya. Laban jam sida uchup bilun ke gawa tu enda tentu tinggal baru ga seduai menyanak malam nya. Bisi ga malam nya utai ngachau. Utai nya ngachau lebuh maya uchup bilun benung gawa malam. Seduai menyanak aja ba rumah kuarters nya. Bini uchup bilun bisi meda indu orang putih. Benung main enggau anak seduai iya ba bilik besai. Lama bini Uchu Bilun merati ke indu orang putih ke main enggau anak iya nya. Kira ke tiga taun sida Uchu Bilun udah diau ba rumah kuarters nya. Uchu Bilun pen minta pulai ke Kuching baru meda sida. Menyanak ka pulai ke Kuching. Dia deh bini enggau anak Uchup Bilun. Dulu asuh Uchup Bilun pulai ke Kuching dulu sebulan laban bini Uchup Bilun nyau enda tan dikachau utai ba rumah kuarters nya. Nya meh ka pen enda mejau diri meh Uchup Bilun. Diau kediri sebulan dia laban ka ngutun utai ba rumah nya kereta enggau motosikal ka bai pulai ke Kuching laban tudah uchu bilun ke nadai mata baka enggau bini nya sigi enda kala meda utai nya ukai ga minta meda antu pia ku uchu bilun tang kurus semengat. Nadai uchup bilun ninga tauka meda utai ba rumah kuarters nya. Semina munsang ke mayuh ba atas perabung rumah kuarters nya. Tiap malam bala munsang begagai munyi nama enda chapuh ba atas perabung. Diatu uchup bilun ka nusi jerita tu semadi. Ka dikunsi enggau bala mayuh, nya meh sekeda utai ke nyelai lebuh sida menyanak ke diau ba rumah kuarters ba Jalai Ipoh ba Kuala Lumpur. Nangka tu aja jerita pandak kitai ke dikunsi ke Uchu Bilun. Terima kasih ngagai Uchu Bilun, ini ngarap ke semua bala uchu-uchu ini ke rindu ninga jerita antu teperindang semua. Udah ninga jerita ke ditusi kini. Ini mayuh jerita antu empai ditusi kini ke bala kita uchu. Sabar uchu au. Laban tudah ini kita tu lubah enti nulis jerita agi sigi ini mayuh pengawa. Ini nguji meh uchu nulis mayuh agi ke bala kita jerita antu ke Manah-manah jerita ke dikunsi ke bala bala ini, bala subscriber ini amat penuh ba duitik telefon ini ukai bula. Tang nya meh laban empai diseruri empai diseleti empai ditusun ini manah. Ini enti jerita amat baka ke dikirung ke sida uchu bilun tu ngai nyadi ini ka. Nama tu ah nambah ke iya ke meri panjai agi ka nama laban nitih ke ke dikirum ke orang uchu enti jerita pandak sigi te tusi kini nangka ke dikirum ke orang nya aja tang ini enda ngelebu orang ke udah bekunsi enggau kitai jerita sida iya. Terima kasih sekali agi ngagai bala kita enggau uchu bilun au. Ka mupuk dulu ini. Bye bye chau.